Thank you so very much. I want to tell you, I am so honored to get to be with you guys today. No teng tawh ka om khop pen bel lunghiu mahmah ing, kipak mahmah ing. I've already enjoyed the services. Tua hih hun sungah zong nakpi takin a lungdamdam hi ta ing ei, nuam masa. Amen. Let you bless my heart. Ka lungsim in thupha ngah hi. Yeah, I noticed the ladies wore no shoes when they sang. No la na sak ciang ua khedap bulh lo hi veu cin maw ci. Should I take my shoes off? Yeah. You bless. If I could sing like that, I would take my shoes off. Yeah. Tua bang na sak uh pen bel ka khedap ken zong ka shoes la khia mai ding ka hiam. Yeah. I'm honored to get to be in your services today. No hih lasakna sungah om na, na hun bawlna sungah ka om pen kei nakpi takin a kip bang hiam. I met Pastor Kupau. Ya, siapa maw. He visited our campus a few months ago. Amau campus ah April kha pawl in ah hong pai in ah. So he visited me, now I come to visit him. Kei kiangah amah hong pai in ah, kei zong tu-in amah kiangah hawh thei hi. Amen. Because of Reverend Jim McGoy, yeah, make for the ways. That's right. God give it ideas, yes, wisdom. And so I invite you to come and visit me as well. No zong kei kiangah hong la, kei zong no kiangah hong hawh ding hi, tua dan hi ding hi hang ci. Amen. But you need to know, if you visit me, I may be coming to your house to visit you. Khat bel na phawk ding khat bel, kei kiang nong pai uh leh kei zong no inn ah hong hawh ding ka hi maw ci. Amen. Yeah. Welcome. Warmly welcome. Thank you, Pastor. God bless you. It is my joy. I do represent Arlington Baptist College. Kei Arlington Baptist College ah panmun amau a dingin ah president hi ing ci maw. And if you're looking for a place to study, we would be honored to have you come and check us out. Study nuam a na om uh leh maw, sin toto nuam a na om uh leh, hong zong un, zong ding hi hang, om ding hi ci. Amen. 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 Thu hi lo maw. Thank you so very much. I'm looking forward to the ordination service tonight. Tuni in ah ordination piakna zong en ding hi hang, om ding hi. I'm honored to get to be a part of that. Tua bang dan a laknate pen bel ken zahtak pia mahmah hi. I love Temple Baptist Church in Dumas. Hih Temple Baptist Church zong ngai mahmah in ah, Zomi Temple Baptist also, right? Yeah, that's what I was gonna say. Now I love Zomi Baptist. Zomi Temple Baptist Church zong ngai mahmah hi. I do. I do want to get to meet you after the services today. Ken hih bang hiam, nitak hun man khit tak ciangin ah hong mu kim nuam ing ci. Amen. Love to have you. All right, we're ready to preach now. Yes. Okay. Hun sungah, Lai Siangtho kammal sungah lut ta ni maw. Ready hia guai? Amen. Na na man ziahziah uh maw, bang kammal pusuak hiam ci. All right. Hey, you know, we have a custom, I'm sure it's a custom in your country as well. Ko zong ngeina nei na, no zong ngeina nei hi uh teh, ci no kammal. If I came to your house, No inn ah kong hawh tak ciangin ah, before I would, in order for me to go into your house, No inn ah kong hawh ding ngeina a thu om bangin ah, I would knock at the door. Tua pen ken na kongkhak uh kong kiu kul ding hi. I wouldn't just barge right in. Tua bang a phian lut kei cih bang. I would knock at the door. Om lo in ah kong kiu masa ding hi. And then I would wait for you to welcome me in. Tua bang khit tak ciangin ah ken zong no, ei, kipan o, ci a, sorry, kipan o ci ni. Hong tum o nong cih khit tak ciang ua kei hong lut thei pan ding hi. Now, aren't you glad you came to church today to learn that? Tuni in ah tua bang dan a sin ding a, pawl biakna hih kikhopna nong pai na kipak uh hiam? Are you impressed at how smart I am? Kei dan mah a kiva dingin no zong na smart uh hiam, na kilungkim uh hiam ci. Yeah. Now, if you were coming to my office, Kei zum a nong pai ding uh leh zong, you would probably knock at the door. Hih hong kiu ding hi uh teh, na om hia, Doctor Bill Moody, ci ding hi uh teh ci. And I would welcome you in. Tua ciang ken hong ci uh su ding in ah, hey, hong muak hi ngei, hong lut o, hong tum o. When you are welcomed into a place, Tua mun ah nang nong muak tak ciangin ah, you can enter without any reservation. Tua khamkholhna pap kiukiau lo mah napi na ut utna pai thei hi teh. Inn sung khan ah. Now, I want you to keep that in mind for just a second. Tua pen tawmvei sung na hih tengah na na koih pak uh, khuak ngaihsutna na na koih pak phot uh ci theihna maw. One of these days, every one of us is going to leave this world. Tua leh tuni in ah eite mimal khat ciatciat pen hih leitungah bangci dan a nungta hi a leh. It may be by way of death. Pawlkhat khat pen sum leiba tawh nungta ding. Or it may be by way of the Lord returning. Pawlkhat khat pen bel Khazih hong pai kik ding ngak a nungta ding. If there is one place you want to be sure that you get into, mun khat teitei bel nang lut ding na hih lam pen na kitel cian kul ding hi. That place is called heaven. Tua mun i cih i lut teitei nang mun i cih pen vantung gam hi. Amen. One day, that's exactly. One day when we leave this world, tua khit hih leitung i nutsiat khit tak ciangin ah, every one of us wants to be sure that we are welcomed into heaven. Eite khat ciatciat pen hong na kimuak ding hi van ah. One day we will knock at the door. Ni khat ni ciangin ah hong kikiu ding hi. We want to hear God say, "You're welcome here." Tuni in ah Lai Siangtho kammal in a gen bang hiam cih leh, nang pen bel hong kimuak hi, hong kidawn hi. Amen. Here is the question that we must all answer. Hih tengah bang hiam cih leh dotna pen hong kisam hi. How do we get in? Bangci dan a lut thei, tum thei ding? Well, I'm glad you asked. Tua munah bangci dan a ken ngah thei ding ka hiam? I want you to take your Bible and join me in Psalm 24. Late nambat 24na tawh kikum khawm nuam hi hang. But when we come to Psalm 24, tua 24na a paina et tak ciangin ah, it is actually the third of three psalms all put together. Hih sungah pen dawng thum a kigawm khawm hi. You have Psalm 22, 22na, Psalm 23, 23na tawh, and Psalm 24. 24na tawh. All three of these psalms are put together for a reason. Hih la thumte pen mun khatna ah kigawm khawm hi. All three of these psalms are actually pointing to Jesus Christ. Hih la dawng thumte na bang pen phawk pen hiam cih leh Jesu Khrist phawk hi. They are what we call messianic psalms. Hih pen bang song ci hiam cih leh mechanic song? Messianic. Yes. Messianic. Messianic a cih ciang Messiah maw. Yeah. Psalm 22. La a kici hi ci. Late 23na a pen ah. Psalm 23. Psalm 22. Psalm 23. 22, 23na ah. And Psalm 24. 24na ah zong tua bangmah. Here's what we need to understand about these three psalms. Tua ahih manin hih tengah hih la dawng thum tawh kisai pen i tel kul ding hi. Each of these psalms point us to a different part of the ministry of Jesus Christ. Tua ahih manin hih la dawng thumte hang in Jesu Khrist i ministry a sem a tuamtuamte hi lam i kitel ding kisam hi. Look back to Psalm 22 for just a moment. Tua leh 22na kileh kik pak ding uh. Psalm 22 is a psalm that speaks about Jesus coming to be the Savior. Hih 22na bang thu gen hiam cih leh Jesu Khrist pen honpa dingin hong pai ding hi cihna thu a gen ahi. Psalm 22 even begins this way. Tua mah bangin a kipatna 22na zong tua dan gen hi. "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Ka Pasian, ka Pasian, kei bang dingin hong taisan na hiam? Those are the words that Jesus spoke on the cross. Tua in ah bang hiam a kawk pen cih leh Jesu pen Calvary mual tungah si ding hi cih thu a kawk ahi. What is so interesting about Psalm 22 Tua pen nang lunglut huai mahmah hi lo hia, 22na pen? is that David describes for us in this psalm David in ah hih Late nambat sungah bang kilakkhia nuam hiam cih leh, he describes the crucifixion of Jesus Christ. Aman pen bang lakkhia nuam hiam cih leh Jesu singlamteh tungah a kikhaina pen lakkhia nuam hi ci. In Jesus ever came to be crucified, Jesu Calvary mual tungah hong kikhai ma kum 100 lai in ah bang ci hiam? David prophesied that Messiah would come as our Savior. David in ah bang thu na genkhol hiam cih leh Jesu Khrist honpa gumpa pen hong pai ding hi ci-in ah na gen hi, Jesu sihna thu na gen hi. He describes crucifixion. Aman sihna thu pen bel genkhia hi. Even though crucifixion was not even practiced in his time. Tua mah, tua hun lai pek na leng in ah David in ah ama nuntakna ah na na sim hi. That lets me know that this was a prophecy concerning the crucifixion, Jesus as our Savior. Hih in ah bang kawk a bang deih bulpi pen hiam cih leh tua hun taktak a David kumpipa na cih mah bangin ah tu in ah eite a dingin ah Jesu Khrist i sihna in ah gupkhiatna kingah hi cih pen a pulak khia, hong lakkhia nuam ahi. I want you to get this. Hih pen bel hong ngahkhiasak nuam hi. Psalm 22 is Jesus as Savior. Late nambat 22na pen bang ci nuam hiam cih leh Jesu pen na honpa hi. From our place in history, Hih ei mun panin ah tangthu ah bang ci hiam cih leh, that is in the past. A beisa thu. I want you to know Jesus did come as our Savior. Jesu Khrist pen ei a dingin hong pai lam thei lo kha hi. He died for our sins. Amah pen eite a dingin si hi. He was pierced for us. Amah ei a dingin hong piaksak hi. He was our Savior. Amah pen eite honpa hi. He is Psalm 22 fulfilled. Amah in ah Late nambat 22na pen Calvary mual tungah hong kicingsak hi. Topa min phat ta hen. Psalm 22, he is the Savior. That is the work of Jesus in the past. Hih Late nambat 22na in bang gen hiam cih leh a beisa Jesu Khrist i sepkhiatna teng hong gen hi ahi. But then comes Psalms 23. Tua khit takteh 23na en dih ni ei. It begins this way: "The Lord is my shepherd, I shall not want." Topa'n tuu bangah hong kicing, hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi, kisam ka nei kei ding hi. Psalm 22, he is the Savior. Hih 22na ah honpa gumpa. Psalm 23, he is the shepherd. 23na ah tuucingpa. He makes me to lie down in green pastures. Aman tua laitak ah bang ci, a kikal ah bang hiam cih leh, a kikal ah giak a hing silselte lampi in nei a kini ahi. He leads me beside the still waters. Tui hinna ah hong paipih hi. He restores my soul. Amah in ah kei kha hong kholsak hi. He leads me in paths of righteousness. Thumanna sungah kei hong lamlak hi. I want you to get this. Hih hi ngahsak nuam ing. Psalm 22, he is the Savior, that is the past. 22na in ah Jesu Khrist pen honpa hi cih hong laksak hi. Psalm 23, he is the shepherd, that is the present. 23na in ah a beisa hi nawn lo, tua na kalsuanna. Aren't you glad that Jesus Christ walks with us today? Hih 23na in ah Jesu Khrist pen nang tawh tunin kalsuan khawm hi ci hong lak ai ta ve. Amen. He guides our paths. Amah pen na phak dingah kilawm ahi. Amen. He cares for you and I as his sheep. Amah pen nang tuu na hih lam gayusai tak, a lunghimawh mahmah, hong gayusai mahmah hi. Psalm 22 is the Savior in the past. 22na ah, a beisa ah, gupkhiatna, hong gumpa ahihna hong lak hi. Psalm 23, he is the shepherd, that's the present. 23na ah, honpa gumpa in ah tuni ah eite bai a, tuucingpa ahihna hong lak hi. Psalm 24, he is the king. 24na ah bang gen hiam cih leh, amah kumpi ahihna gen hi. And that is the future. Tua pen kumpi cih takteh mailam a ding pen ahi. I want to tell you, Jesus Christ is for you and me, for you and I. He is our Savior, he is our shepherd, and he is our soon coming King. Tun hih tengah Jesu pen honpa hi in ah, Jesu pen tuucingpa, hong cingpa hi in ah, Jesu pen kumpi, mailam hun ah kumpi ding ahi hi. I want you to look at Psalm 24. 24na len ding uh, Late nambat 24na, nambat 24. The earth is the Lord's and the fullness thereof. Leitung pen Pasian a hi in ah, the fullness of the world and they that dwell therein. Tua tengah kipha hi ci. For he hath founded it upon the seas. Aman bai a tuipite tungah lam hi. And established it upon the floods. 24na ngiat hong sim, 20, 24. 24. Leitung le a tunga omte in leitung le A sunga kici maw, kei a pen a tunga kici na. Tunga tengin Topa a ahi hi. I want you to look at verse 3. Thumna ah. Who shall ascend unto the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place? Topa mual tungah kuate kahto ding ahi hiam? Ama mun siangtho ah kuate teng ding ahi hiam? He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Hih tengah kua in ah amah zo ding hiam, ama hiam mah le ama hihnate ci-in ah gen hi. He shall receive the blessing from the Lord and the righteousness from the God of his salvation. Amah in Topa tung panin thupha ngah ding a, ama honkhia Pasian kiang panin diksakna a ngah ding hi. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob. Selah. Tua bang mite pen amah a zong Jacob Pasian mai a zong minam ahi hi. Selah. Lift up your heads, O ye gates, and be ye lift up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Minthang kumpipa hong tum theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte gol hon un. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Minthang kumpipa kua ahi hiam? Hat a vanglian Topa, galhat Topa ahi hi. Lift up your heads, O ye gates, even lift them up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Minthang kumpipa hong tun theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte gol hon un. Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is the King of glory. Selah. Hih minthang kumpipa kua ahi hiam? Vanglian Topa, minthang kumpipa ahi hi. Selah. I want you to notice in this psalm that there are two arenas that the psalmist is speaking about. Hih tengah tua i Psalm sung i et tak ciangin ah nih tawh, nih thu nih hong gen cian hi. He speaks about this present earth. Tu laitak a a gen pen hih leitang tunga i tenna leitang zong gen hi. The earth is the Lord's and the fullness thereof. Hih leitang mahmah pen Topa a hi in ah, tua tungah ama vangliatna kilang hi. God created this world in which we live. Ei tu laitak a i tenna hih leitang pen Pasian in ah hong bawl, a bawl hi. And it belongs to him. Amah tawh kitetsai maw, belong. Amah neihsa hi, hih leitang pen. We are not our own. Nang neihsa hi lo maw. We belong to him. Nang leuleu ciangah leitang tawh a kisai hi lo. Nang pen amah tawh kisai hi ta leuleu. Everything that is created was created by Almighty God. A kipiangsakna khempeuh pen a piangsakpa tawh kizom hi, kisai hi. But I want you to notice he speaks about another world. Tuni in ah a dang khat leitang tawh kisai gen nuam hi hang. He says, "Who shall ascend unto the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place?" Ama mun siangtho ah kua teng ding a, ama hihna pen kua pulak khia ding hiam? There is a place that every one of us goes when we leave this world. Hih leitang in nutsiat khit tak ciangin tua a kicihna munah eite a pai ding hiam? If we are a child of God, we go to heaven to be with the Lord. Eite pen Topa i tate hi leh vantungah pai ding hiam? But if we are not right with God, we are condemned to a place called hell. Eite pen tua Pasian tate hi nai kei leh hell khuk sung a tung dingin ah thukhensa in om hi. And we want to be sure that by the time before Almighty God, will we be welcome? Pasian mai-ah, amah lianpa Pasian mai-ah din tak ciang amah in ah hong muak hi. Who can go in? Kua hiam a pai thei ding? That's a question. Tua hi dotna pen. Are you ready for the answer? Tua a phi dingin na kigingsa nam hiam? Here is the answer. Look at verse 4. Lina ah a phi om hi. He answers the question of verse 3 with these words. Dotna tang thumna dotna pen hih kammal tawh phi hi. He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Dotna pen bang hiam cih leh, khut siangtho le lung siangtho a nei, a man lo ah a nuntakna pia loin khemna tawh a kiciam lo mite ahi hi. The question is who can go in? Dotna pen bel kua hiam a sung tung thei ding? The answer is, You must be qualified. Dawnna in ah bang hiam cih leh nang pen bel a lut tum zo ding a kifit ding ci ni, qualify nei ding. And verse 4 gives us the qualifications. A zia chin hong gengen hi ta ve. I hihna ding zah teng gengen hi ta, tang 4na in ah. Four things are qualified from verse 4. Li om hi. Thu li om hi, hih tengah qualify dang in ah. Number 1 is clean hands. Khatna, i khutte siang ding. He that hath clean hands. A khutte siang ding. It means that you have never done anything wrong. Cihnopna, hih na khut in ah a khial sem kha ngei lo ding. Here's what I want you to do. Tua leh hiah bang hiam leh hih tuni a. If you want to go to heaven when you die, I want you to raise your hand up high and just hold it up. Vantung gam a tung nuam na om uh leh a sang zaw lamto ding uh. Hold your hand up high and just hold it up. Okay? Leave it up. Now, if you have never done anything wrong, keep your hand up. But if you have ever done anything wrong, put it down. Khat zong khial mahmah keng na cih uh leh na khut uh khesuk ding uh. So if they are wrong, they have to be raised up, right? Yeah, if they have never done anything wrong, leave it up. But if you have ever done something wrong, put it down. Oh, khial in na cih, khial khat, kei bel khial kha zel mai nge na cih uh leh khia un la. Khial ngei mahmah vet keng, ka khut tawh khialna bawl ngei ngiat keng. Ka pian cil a kipan na cih uh leh na lam suak suak mo. Oh my. You guys are awful. Lamdang siu cia no ten hoi. We've got a problem. Hih tengah piatana nei ve, buaina nei ve. The question is who shall go in? Tua leh a dotna bang hiam, kua hiam pai thei ding? And we failed the first qualification. A khatna qualify ding a, a chet khatna kepah ma lam hi ve bang ci. Isn't that right? Hi lo maw leh, man na. Man. We have all done wrong. Eite pen na khial hi ve, i khut tawh. We have all committed things that we shouldn't have done. Bang hi a i hih khak, i hih a beisa i hih tengin hong lak hi ven mah, hong gen kil la maw. Okay. We failed the first qualification. A khatna bek ka kepah phot a ngei mah lam. Let's try the second. A nihna en dih ni tun. Look at this in verse 4. Lina en kik dih uh. He that hath clean hands and a pure heart. Lungsim siangtho ci ta ei. That heart speaks about the inward man. Hih pen bel a puatham hi lo in ah, i sungtawng a na a kihoho, a paupau na a semsem hi mawk hi. It speaks about our thoughts, the inner man. Hih na sunglam pan a i khialhnate, a pualam a i khialhnate pen hih sungah a na om na hi masa hi. Qualification number 2 is we must have never thought a bad thought. Nihna, bang hiam cih leh, hih ka ngaihsutna panin ah a hoih lo a kici khat vei bekbek zong ngaihsun ngei keng. Okay, if you want to go to heaven when you die, I want you to put your hand up real high. Tuni-in ah vantung gam ka sih takte tung taktak ning na cih leh na khut hong lam un. Hold it up. Na koih suak un. If you have ever thought a bad thought, put it down. Khatvei mahmah zong khial ngei vet keng na cih uh leh koih suaksuak un la, khial ngei mah ing ka lungsim ngaihsutna na cih uh leh na khut khial un. Oh my! You guys are awful. Note pen a lamdang pian hi deuh tawh. I'm glad you came to church. No nong pai uh hi, biakinn bang pai kei a kipak kei hi veng. We have failed qualification number 2. A qualify nading a zia chin nihna i kemawk ta ve le. It's not looking very good for us. Hih pen a taktak a bel i lui pong ham thu hi khol lo hi maw. We failed number 1. Khatna la kia ngei. We failed number 2. A nihna zong kileuleu. Let's try number 3. A thumna sin to lai dih ne guai, i zo diam a. Clean hands. Khut siangtho ding khatna. A pure heart. Lungsim siangtho ding nihna. But I want you to notice in verse 4, he who hath not lifted up his soul unto vanity. A man lo ah a nuntakna pia lo in ci ve. That means we have never desired something wrong. Cihnopna, desire, ngaihsutna kiphal lo ding, cihna hi tai ve. If you want to go to heaven when you die, I want you to raise your hand up real high. Ka sih takteh vantung gam tung ning, tung ning a ci tengin na khut hong lam leuleu dih vo. All right? Nuam. Now, if you've ever desired something wrong, I want you to put it down. Ka ngaihsutna ah khatvei mahmah zong khialhna a kici hi ning, a sia pen lungngai ngei ngiat keng na cih uh leh lamsuak un la. Khial ngei mah ing, lungngai kha thei zel meng na cih uh leh khial un. You guys are in trouble. Buaina om kei ta mawk ve uh cia. The question is who shall go in? Tua hi leh hih tengah dotna pen kua hi a pai thei ding? And we've already failed three out of the four. Thum, li lakah thum kia ta ngei guai. Let's try number four. A lina san dih ni ei. Verse 4 says, Lina. Nor sworn deceitfully. Kiciam lo mite ahi hi. We've never said anything wrong. En i kam pan a khat mahmah zong khial lo ding hi leng. We have never lied. Zuau khem ngei lo ding. We have never been deceitful. Mi pen leng le, maya, mota pio lo ding maw, leiphiak. Okay. Khial yau yau lo ding, hi lo ding. Okay, if you want to go to heaven when you die, I want you to raise your hand up real high. Vantung gam tung nuam ung na cih leh na khut hong lam leuleu dih vo. If you have ever said anything wrong, I want you to put your hand down. Ka kam, khatvei mahmah zong ka kam pan na khial ngei keng na cih leh na khut uh khia vo. If you ever said anything wrong. Yeah. If you've ever lied or been deceitful, anything bad word, any bad words, put your hand down. Never say, right? You've never said it. Hi ngei keng, a sia tawh kisai pau ngei ngiat keng na cih uh leh lam un. Khia un ci ei, khia kei uh tua pen. Yes. Okay. We must have lost that. If you've never, yeah. If you say lie, put it down. If you have lied, put your hand down. Oh, na khial uh leh, na khut uh na khia. Zuau khem ngei, ka kam in siatna bawl ngei na cih uh leh, na khut uh na khia uh. Ah, now we're there. Now we're being honest. Tua pen pen hoih phak kei guai. We've got a real problem. Hih tengah buaina nei hiam, hamsatna nei hiam? Because the question is, hih tengah dotna bang hiam cih leh, who shall ascend unto his holy mountain, and who shall stand in his holy place? Ama mual siangtho mun ah tengin, ama hihna ah teng hi leh, kua lut thei ding hi hiam? And the answer is we must be qualified. A lina, sorry, i lut theihna tawh kisai a phi pen bang hiam cih leh, qualify nei. And the qualifications that are given to us, we failed them all. A tua a hih theihna ding teng peuhmah, a chente hong kipia in ah, ei a tua tengah kia kei ta. And the reason for that is this. Tua leh hih tengah bang ci ding? For all have sinned and come short of the glory of God. Mi khempeuh amau a Pasian maipha ngah dang a kisia hi. I want you to notice, we have all sinned. Eite pen mawh nei vive hiam? We have broken the law of God. Eite pen Pasian mai-ah a kisiate hiam? We are guilty before a holy God. Topa mai-ah a kihuai mite, a khial mite hiam? We've got a real problem. En buaina nei ta hiam hiam? How can we stand in his presence if we're all guilty? Eite i siatna, eite i khialna tawh Pasian mai-ah bangci dim thei ding hi hiam? That verse says we have come short of the glory of God. Ei pen Topa mai-ah a kisiate, maipha ngah dang a kisiate hiam? We have missed the mark. Eite pen Topa cihna tawh a kipelhte hiam? God's standard is here. Pasian cihna pen, hihna pen hih tan hihna. But we've all missed that mark. Ei pen tua tan pha loin hih tan khawng pha. We have a real problem on our hands. How can we get in if we're required to be perfect? En a khempeuh, a khempeuh a buai ngeingai kei ta hi leh, hamsatna nei ta hi zo lo vian. Because, kicing thei ni. Because there's none of us who are perfect. Note khat mahmah zong a kicing om kei uh teh. Heaven would be a wonderful place. Vantung gam pen a lamdang mahmah mun hi. But you and I, we have missed the mark. Nang le kei na pen bel tua a cihna tan ahi zo lote hiam? We are not welcomed up there. Eite pen bel sepna tawh tua teng a tung ding te lo hiam? Who shall go in? Kua hiam a tum thei ding? Oh, puts us in a very bad position with Almighty God. Hi leh hih tengah Topa Pasian in a sia penpen mun khat hong pia mawk hi lo maw? Because we have broken His law. Bang hiam cih leh en khial khin ta, kisia khin ta. We have sinned against God. En Pasian langpang na mawhna nei ta. Who shall go in? Tua leh kua hi a lut thei ding? If you look around the world, every person in the world has sinned. Leitungah mawhna pen dim kei ta hi. If there is not a solution, Hih tengah lampi om kei leh, every person in the world is in trouble. Mi khempeuh khat ciat khat ciat in ah buaina nei ding hi. Heaven will be a very empty place. Vantung pen a hi ci pi a hong hong pi a mi. How shall we get in? Tua tengah ei bangci lut thei ding, bangci sungtum thei ding? Well, I'm glad you asked. Buai ka ngah takte. I want you to notice the solution. Hih tengah a caw a lampi i theih kul hi. Look at verse number 7. 7na sung sim dih vo. Verse number 7 begins with these words. Hih kammal tawh kipan hi. Lift up your heads. Na khutte lamto in. And the reason is by this time, our heads are hanging low. Eite bel a khe lam lo ci ni. We've missed the mark. Eite a cihna pan a kiamsuk ta sukha lo. None of us are qualified. Kua mahmah kicinna nei lo. But he says, "Lift up your heads, O ye gates, and be ye lifted up, ye everlasting doors." And notice this, "And the King of glory shall come in." Minthang kumpipa hong tun theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte gol hon un. Topa min phat ta hen. Amen. Verse 8. Who is this King of glory? Hih minthang kumpi kua hiam? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Hih hat a a vanglian Topa, galhat Topa ahi hi. And then he repeats it in verse 9 and 10. 9 le 10na sim lai leng. Lift up your heads, O ye gates, even lift them up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Minthang kumpipa hong tun theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte gol hon un. Who is this King of glory? The Lord of hosts, he is the King of glory. Hih minthang kumpipa kua ahi hiam? Vanglian Topa, minthang kumpipa ahi hi. Topa min phat un hen. Amen. Can I tell you who this King of glory is? Kua hiam hih minthang kumpipa i cih kong gen thei dia? There is one who is the King of glory. Kua hiam kumpipa cih pen khat bek hi. That is Jesus Christ. Tua pen Jesu bek ahi hi. Amen. He is the King of glory. Tua pen kumpite kumpi hi. And I want you to notice how the psalm makes this declaration. Hih tengah Late nambat sung in ah zem hi. The only one qualified to enter in is the King of glory. A lut thei ding khat bek om in, tua pen kua hiam cih leh Topa Jesu Khrist bek ahi hi. Jesus Christ and Him alone Jesu Khrist bek ahi hi. is qualified to enter into that holy place. Tua siangtho mun ah lut thei ding pen khat bek ahi. Clean hands. A ciapteh a gen suk lehang, khatna khut siang ding. He never did anything wrong. I khutte tawh khialhna bawl ngei ngiat lo ding. Pure heart. Lungsim siangtho ding. He never had one bad thought. Ngaihsutna khatvei mahmah zong khial ngei lo ding, a sia ngaihsut ngei lo ding. Pure desires. Lunggulhna ah zong. He never desired anything wrong. Khat peuhpeuh lunggulhna ciang bek tawh zong mawh khang lo ding. A pure mouth. He never said anything wrong. Lina, hih i lei panin ah zong, i kam panin zong khial kha ngei lo ding, kiciam lo ding. Who is qualified? Tua leh kua hiam leh qualify a, a lut thei ding? Only Jesus Christ. Jesu Khrist bek hi, Topa. Amen. The solution is this. Hih takah a cawng ve, a lampi om ve hiah. If we are going to go in, Eite pen tua lut ding in a kong a kiging hi lehang. We must go in with him. Jesu Khrist tawh lut ding hi hang. Amen. Only him. Amah tawh bek lut ding hi hang. There is no other way. Lampi dang om lo hi. We are not good enough. Eite pen a hoih zote hi lo hi hang. We have all failed. Eite pen bel a kikhin mangte hi hang. We have all come short. Eite pen Topa mai-ah kisia hi ta. But I want to tell you, Jesus Christ finished it all. Jesu Khrist in a singlamteh tungah zo khin hi. And every sin that he had ever committed, Mawhna khempeuh amah in a maisak hi. Every time we have broken the law of God, A kisia khempeuh Topa in damsak ta hi. Jesus Christ took that sin upon himself. Topa Jesu Khrist in eite mawhna ding tang amah mah in pua hi. He paid the penalty for our sin. Penalty mawhna tang ding a sihna ding amah in eite ding thuaksak hi. He redeemed us from that debt of death. Tua leiba awng a hell sung i lut nading pen amah in hong piaksak hi. He became our sin. Amah pen eite mawhna hong suak hi. That we might have his righteousness. En amah hangin a midiktatna ngah hi hang. So when we stand before Almighty God, Tua ciangin Topa vanglianpa mai ei din tak ciangin a, we do not stand in our own goodness or righteousness. Eite hoihna tawh, eite i dikna tawh a ding dingte hi lo in a, We stand as redeemed and washed in the blood of Jesus Christ. Eite gupkhiatna hi Jesu Khrist vangliatna tawh eite Topa pi mai-ah ding ding hi hang, Topa min. Amen. Jesus said, Jesu in a gen in a, "I am the way, the truth, and the life." Keimah in lampi hi, nuntakna hi, thuman thutak ka hi hi. And no man comes to the Father but by me. Pa kiang pen kei lo in a kuamah lut thei lo ding hi. Amen. That's the solution. Hih pen bel a lampi a caw hi ei. We must go in with him. Ei Jesu Khrist bek tawh lut ngiat ding hi. Amen. He's the only way. Amah pen lampi khat bek hi. It's not Jesus plus our good works. Jesu Khrist pen a gawmna gamtat hoihna ci hi lo hi. It's Jesus Christ alone. Jesu Khrist hang bek a tung dingte hi. Only Jesus can save. Jesu Khrist bek in hong gumkhia thei hi. How is this possible? Ahi thei ding bang hiam? Bangci dan ahi thei ding hiam? The Bible teaches us that he became sin for us. Lai Siangtho kammal in bang ci hiam cih leh, amah pen mawh nei lopi mawhna hong suak in. That we might be made the righteousness of him. Eite in amah hangin a dik kitansakna midikte hi hi, Topa min phat in. Amen. Amen. He took my failures. Aman kei khialhnate, kei hih hoih lohnate pua in a, and gave me his success. Amah i gualzawhna kei hong pia hi. Amen. He took my sin. Aman ka mawhna pua in a, and gave me his righteousness. Ama diktatna kei hong pia hi. Amen. So this is how it will work. Hih teng a bang hiam hi. When I stand before Almighty God, Kei Topa mai-ah ka din tak ciangin a, and I'm wanting to gain entrance into his presence, Ken ama omna mun ka lut ding tak ciangin a, Jesus says, Jesu in bang a ci hiam cih leh, "He's with me." Amah pen kei tawh hi ci ding hi. Amen. The Father says, Pa Pasian in a, "You're welcome here." Oh, welcome ngei cing lo ci ding hi. Amen. I give you this and I close. Hih hong gen ding hi, tua ciangin a hong khak ding hi. We have learned that when we knock on heaven, Vantung ah hiah sinang ei, hong kikiu ding hi. Who will go in? Kua hiam lum a sung tum thei ding? We have all failed. Eite khialhna tawh, kiatna tawh. We must go in with Jesus. Jesu Khrist bek tawh lut ding hi hang. Amen. Revelation chapter 3 and verse 20 says this. Mangmuhna lian 3 neu 20na sungah bang na gen hiam cih leh, "Behold, I stand at the door and knock." Kei kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. "If any man hear my voice and open the door, Mi khatpeuh in a ka aw a zak leh kong hon ding hi, hon hen. I will come into him and sup with him and he with me." Kei amah sungah sungtum in a ka om ding a, ka ne khawm ding a, ka dawn khawm ding hi. Here's what happens. Hih teng a bang hi a, a piang. Jesus knocks on our heart's door today. Tuni-in Jesu in ei mimal khat ciat lungtang hong kiu hi. He's asking for us to let him in. Kei tawh hong hi khawm in ci-in hong ngen hi Jesu in. If I let him in now, Ken tuni-in nang hong welcome in ah hong paisak leng, he lets me in then. Aman tua tengah hong honsak ding hi. Amen. My question is this. Hong dotna hi a khat om ei. Have you trusted Jesus Christ? Jesu Khrist pen na muang taktak hiam? The only way to be right with God Topa bek tawh, Jesu bek tawh, amah bek tawh thuman hi ding hiam? Is through faith in Jesus Christ. Tua pen Jesu Khrist i upna sungah hi ding hi. And today Jesus knocks Tuni-in Jesu Khrist in ah nang lungtang hong kiu hi. You must let him in. Amah pen na kong hon in. You let him in today. Na kong hon in. God lets you in when you leave this world. Hih leitung pan na paikhiat ciangin ah Topa in nang hong lutsak ding hi. Amen. Would you bow with me in prayer? Na lu na kun un la thu ngen ni. I wonder today. Tuni-in lamdang sa hi. Do you know for sure that Jesus Christ is in your life? Tuni-in Jesu Khrist pen nangmah i nuntakna sungah a taktak mah hi cih na kitel hiam? Do you remember that time when you invited Jesus to be your Savior? Jesu Khrist in ah hun lai pekin ah amah pen nang gumkhiapa ding hi ci-in ah hong sapna na thei hiam? If not, today should be the day that you invite him in. Tuni-in ah tua bang sapna a ngah nai lo i om leh Jesu in ah nang sam hi ci. Psalm 22, he is the Savior. Sawm, Late number 22na sungah gen hi, amah pen honpa hi. Once he becomes your Savior, Psalm 23, he becomes your shepherd. Amah pen tua amah honpa na hi lopi in, 23na sungah nang amah in tuucingpa hi. And if he is your shepherd, Amah pen nang tuucingpa hi. He will one day be your king. Amah pen hun khat tak ciang a 24na ah na kumpi hi ding hi, i kumpi ding hi. It all starts when you, by faith, ask Jesus Christ to be your Savior. Tuni-in ah Jesu Khrist pen ka honpa hi tiah cin kipan in. And that can happen today. Tuni-in ah tua in ah na hong sem ding hi. Amen. If you're here today and you're not sure Tuni-in ah hih thute za in ah a telcian lo na om uh leh, that if you should die or Jesus should come, that you'd go to heaven. Jesu khentatna pia a ama thu na telcian leh vantung gam tung ding hi teh. I want to pray for you. Nang a ding thu ngetsak nuam ing. Would you say this morning, "Preacher, pray for me. I'm not sure that I know Christ as Savior. I'm not sure that I'm ready to die." Ka sih ding pen thei ing, siapa aw, kei pen si leng vantung gam tung ding ka hih lam kitel kei na, kei a ding thu ngetsak nuam, ngetsak in na ci nuam uh hiam? If you would just lift your hand, I want to pray for you. Kician nai keng na ci nuam uh hiam? A ci na uh leh na khut ung lam un, thu ngetsak ding hi. Would you just slip your hand up and then put it right back down? Na khut ung lam un la, tua ciang na koih suk kik un. Si leng vantung gam tung nai kei ning, thu ngetsak in na ci uh leh na khut ung lam un. Amen. Yes, I see. Thu ngetsak nuam hi. Yes, amen. Amen. In just a moment, I'm going to pray. Thank you. You can put your hand down. Na khut uh na koih suk uh leh, na thu ngen ni. In just a moment, I'm going to pray. Thu ngen ni. And I'm going to invite you to come and let us take the Bible and show you how you can believe on Jesus and be saved. Ken tuni-in ah hih tengah Pasian kammal tungtawnin ah bangci danin nang gupkhiatna ngah in ah bangci danin tawntung nuntakna ngah ding na hiam cih thu Pasian kammal tungtawnin ah hong gen khin nuam ing. If you're here today and you are a believer. Tuni-in nang pen bel thu um mi hi teh. But you know you're not where you need to be spiritually. Nang tuni-in nang kha a ding thei lo hi teh. I want to invite you to come this morning and make your heart right with Almighty God. Tuni-in na lungtang pen Topa ding tawh a kipumkhat dingin hong sam nuam hi. Or maybe there is some loved one that you have that is unsaved. Pawlkhat gupkhiatna a ngah lo, a kician nai lote pen i it kul ding hi. That you would like to just come and pray for them. Amaute adingin thu ngetsak un. Tuate it kul hi. Thu ngetsak un. Hih tengah a mai-ah pai un. I'm going to pray. Thu ngen ding hi. And I'm going to encourage you to do business with God. Topa tawh na sem khawm ding hi. If you need to trust Jesus, make him your Savior, I want you to come. Tunin Jesu Khrist pen Honpa hi, Honpa in sang nuam ing na cih uh leh a mai-ah pai un. Your pastor and these workers will take the Bible and show you how you can be saved. Lai Siangtho na siapa un ah Lai Siangtho tungtawn in ah bangci dan in gupkhiatna ngah thei cih thu hong hilh ding hi. Don't put it off. Do it today. Tuni-in ah na lungsim khentatna Topa tungah koih in. Dear Father in heaven, Topa Pasian, nangmah hong sam ing. I pray for these that lifted their hands today. Na mai nuai-a khut hong lamte ading thu ngetsak ing. I pray, O God, that you would draw them to yourself. Topa Pasian, nangmah man amaute kai in. Give them the courage they need to come and receive you as Savior. Nangmah kiangah pai nuam ahih manin gupkhiatna Honpa na hihna thu Topa nangman. For decisions that need to be made in believers' lives, I pray that you would work. Khentatna kician nei a Topa nangma sungah ngaihsutna hong pia thei dingin na hehpihna thupha hong sak in. Amen. May thy will be done in this moment. Tu hun mahmah in Topa Pasian nangma i hihna, nangma zia bang kilangsak in. In Jesus' name I pray. Thu ka Topa Jesu min siangtho suang kong ngen hi. Amen.